vas thib 22 xyoo 2017. No yog lub zos Thaj Thum na, los pem Thaj Vias los mus. Dhau lub zos no rau nrad ces mus rau Thaj Xim lawm. Lawv ua kev phua rau hmab zoo kawg thiab neeg los yeej coob kawg nkaus lawm, tsis zoo li ntuj thaum ub los. Ntuj thaum ub mas ua tsev lawj vov nqeeb nyob ntawm tej qho lub xwb, tab sis tam sim no mas tsev vov kab npwb thiab xi mas zoo lawm xwb, thoob qhov txhia chaw li na. Thaj Vias los rau Thaj Thum los mus rau Thaj Xim ces lawv yeej muaj tsev so tsev tas qhua tuab ntws los lawm li. Los thaj tsam no ces yeej tsis tau nyuaj siab dab tsi, yeej tau kev pw lawm na. Thaum ub mas los thaj tsam no tsis tau pw, tab sis nim no mas tsis nyuaj lawm, yeej los Thaj Vias los rau zaj no rov qab rau Thaj Xim ces chaw pw yeej pw tsis tas li lawm na. Tawm plaws rov qab tim ntug zos, ces pem tom cov roob tod, tom ntej tod ces yog uas Thaj Xim lawm.